Hello ani family members rok norok bahai tong bai ang kha khlai norok ba kaham na tong na hinoi ngai te norok an video no nai singoi tong ang kha khlaio amo se video kata kata ki tobi maya ngoi tong norok ni bangoi na kar dia no hingai tabuk hingai ang sarik ni thuma bo sawe ako nai mai mi song na hinai tongo norok ani video no nai tong ni pulen sim pai thak jora te je kata li an video nai tong na rok hingai dage dage subscribe khairi di te like comment share ba khlai di ta hingkai ang tini hingkai mui songnai tini ya bolte tabuk mui songnai ta amo kokroi thangkata thuro hingkai tabuk hingke ang mui songnai na ang tamang mui song na nai tong di ekdom video khlai jage hanga kokro koro sugo amte da bana na rok bada amo hai ong kisa comment ki sabai di tei na rok nogo tong hingkai sajung saisum na rok bada video rok khlai maimi rok songma rok kisa comment ki sabai di anga selo amon bang saisung bula kamon bangoi ke kisa misa songma rok ang haine video khlai tong ta tam khlai ne bana na saisung si hingka ba sele to ba ke amon bangoi ta ke tui kutung muthung tong ang mo hingka mai munjang no already hingka mo hingke ko tui kutung muthung oi tongo ang belai na gas rong jaw kisa khaino ta hingka man bango ang tui kutung muthung oi nungwa belai na liver da hamye hingani saisi lab kriya mo hingka amoni bangoi hingkai tui kutung muthung goi nungka hingke belai no kaham ta sini bangoi josani bangoi ta hingkai tabo hingka ang mai sing snamjak amono sujak no poriskar khai tikutung muthuma pore ang mai sing no wai sabai no tikutung kutung dubon dobon khai wai sibino mono ang muthung sinai ta ang kan tikutung kutugoi tongo tikutung kare sinai tabuk tikutung munis tong ha tikutung muni da bana ei gam dinta nga sele rom tikai na video rok na hari sang na nibo sakai camera bas chitra mani hingke ba wai sibano camera ba wai sibano bera jaksi na hatu gutung ni hokur sito phone ke phai tong suo sai silap kori khamo tabong gang ti gutung dani ta botolo mo hingke muisi mo hingkai takhum bahan nok ni tumani ta ma sung ro hormani gang mono muthungoi tongo norok ta sabo takhum bahan chen ro comment ke sabai jan ke ang ke sawo to mang sa no sawo ngorok to mang sa sawo ma hai ngai mongai takhum bahan ang muthungoi tong na jaga no te selia selma si jam te da bana honani barbar mani ro sitrawo ngo jaga muthungoi tongo ang kutung kutung khe muthungoi chanai ngai tong dim te na ani blog no ang tamo tamo mui song tamo ngang ke tu gurung dai tongo botolon dawo flax flux ro krei nago si tu jaga ni bangai ke botolon dawo ak na si botol khigru paroi thango wai se bana ak ansu tu gurung da khangka ba botol khigru ba paroi thangsnai bile na uf ang bam so sia mani koksi ngai tabu ti gutung dana jaga ik kana ni botol sen kuplongoi thaka ama si mo olokha ase ase ke botol khigru par thanguta olok bus bus ayangoi thango asu muni gothong asu gang mo botol no ekdom botol kotor sim kuchung ngi tong gang hamjaguta tabo hingke ang jakmara bosok snamnai jakmara bosok no songoi chanai jakmara bosok mungsa mi mai sing mosjang mungsa songsinai ta ngai mi mai sing ke ang already rugnani no ngai mo hingke jakmara bosok snamnai tabu nai tongdi mi mai sing hingke ang rugui rikha mokhe jakmara bosok ta iko kaham ke snamnai tam ke chanai nai gina kho bazada chanai na tam ke chanai nai gina hogisa yang hingke ko mi mai sing rukjak na hadi hokor kutung gorong ke phai tong hama si mi mai sing asa hamya asu kobang mas na mani si kisa si manu tangai hingke ujutun kosok mang si bising yong chajakta na kaham sai ma sai kata mi mai sing masding samnai mo tabuk rugui tongo mo mumna pore hingke ang mosorok soknai iko naidi mosorok munis tong ha tupung khe naidi hi motom phayu mosoni sokmani ta yokmani ta nogo hingkai thapo sinu gos kutungo riwi soka hingkai oma busuk motom jip phai mosobo ko motom ya hingkai yang hingkai berma iko ang hingkai puthi berma sao naidi narok bada puthi berma sa kisa komen ke sabai dite kaisa berma thogo mo hingkai cha khalo nguta he pano mo berma samani kaham amon selai hingke amon haita belai thogo mo hingke isa kaham ta samani hingkai ko yang go sakamana bosok ang snambai kamo tabu kaham ke suoi nanai sumani pore hingkai ang tam ke samani to saimandiya hano snam kata ang ka baja phasa hini wansuk tongmani ta hingke ta kaham kai sunai ang bono kaham kai suoi agnoi ang songnai ta tini horni samung
horo baksa kai dalog saya pota norok boda amo hai please comment ke sala ano kisa baksa borok kaisa horo dalog saya hingi ang ke saw ang hor sal ni snang ya ang kun si mani jagya ta mani kheta jotono mani jago amti da bana ge ang kam su mani ya borok si ang kisa ge ko kaham kai sunai shui akne oro beras naita Jangan basau suai paikya ngatamong kami maising rugui iko karijak ang kutung wai sibai nomo tau mos deng klasnai karayu si deng sinai ang mos deng একদম সিদ্রা না হাতে আনকানো বুঝুক সিদ্রা মিত্রা বাং যাই খেজে গে একদম মারং জাক ছাইলাপ করে খে আমতেই গে তাব হুঙ্কা আম গ্লাস বাইন দিস নাই তা ওয়াই সেবাই ন মশা কি সারি খাঙ্গে সম के साड़ी खांगे बेरमा के साड़ी खांगे ओ मा साइसी लाभ करी खा तब है ग्लास की कोई नाई को हुरने नाई दी आंग तो कतरंग दको हुरे आराम से नांग जागिया रुसार जागो हुंगा तो के हुरकाय आंग आगिन होते न तो के खायो ता ग्लास की क्रोक बाय आंग ग्लास की कोई नदी वो इको नाई दी ऐसे मनो kaham ka gura ka tawo husnai ta hurmani pore hinge oro mui maising sapulei jinai mui maising sapul ma pore hinge ban gobori nai tamsi kamu doniya bori nai kisa doniya ka motom butam tia deba doniya ba kisa ri nai ta gai tabo niko doniya shoin ha ka adi kusung ngui tong ha doniya wai shpino ekdom fresh dia deba fresh sabo thobo ingam tabo saisi gari nai iko sabo mui maising mosteng doniya bulai riwui hamjak kisa comment ke sabai di ang khunjru puiba hamja gudo tabo to khunjru pi season ya bala doniya ni season apia deba ge maksa ka hanga khula kan ta hanga mo mui maising no wai shman nai tho ke motom ke saplai ri sinai ta jaga wai ko mosa bai joto bai nat khayoi ya go sabi hanga yak rumbu amtia deba এই আমনি বাঙ্গাইটা ইনকে ইকো নাদি কাহাম কই ছাপল সিনে আং তাবো কাহাম কে ছাপল মা পরে ইনকে মসরক হামনাই গরক হামনাই দাম সিকা মু মসরক থ্রমরক বেরমারক হামনাইটা হাবাং কাছে মটম জিপ নগি ঠগিয়া তা বানা ইনকে ইকোটা খ্লাই দङ आं তাবো কাহাম কা মিক্স খ্লাই দङ ইকো নাইদি আনি মাইसिं সাব নগই চালাং মসং বাইখা কমেন্ট কে সাবাইদি সাব খুগি চরে বাইখা মটম মামায় খুইসুকা সাইছে লাव করে খা মায়া খুইমানি hingga an chakamara bosok hingga bok sajak tabu narono ang phunuk nai tong di an chakamara bosok iko ang chakamara bosok na baja chas nai waisa kai buti chakha buti bo sawo thogo hingga am te ba hingga ani horni brok ang asung pai dikha hingga next day iko nai di next day evening go amte singlai jak di borota mo thentri godo khailai ja thentri godo jak salai tongo iko nai di hi wow kukti cerai payu nugui chana si musong ma thai sila kuri aska hiya ka moso bangmani ma thai sila kuri kukti masi kukuru payu mu khuindu khang kam tiya deben narong munda kukti kukuru pai kisa comment ke sabai diano inge hami tikha game thungo mu khibo saw amti hai ingai tong na di ma moso simi green color ngoi to kana ba thokka ekdom sera santu son rijak san kotrong tui phelayo diwo chungbo marno nga tau salai tong nai tong di jung chamani video na rok khoti charai ka oma thendri mu khui ta ko hinge busuka hamjak ang thaplo mu khui hamja to mu khui na hamja ko mu khui gaisa hamje hinji kri thaijuk to tewa hamja ko oma thaijuk siren phakan kai oma sasila thaijuk siren phaisi ta hata ati jorawo kai na boro phakan kai butu patap khabu thaisolo busuk krai am te da bana dai ko jung chalai tongo mai chamang pore nga nai thungni ke nadi yango hiok jamani marang lai jak tongo thabo thokas no hiok kas no salai tongo pare misalnya aku ambil gang stoi thaka mo khisa mani ta ri khayang godung sumja kam si mo khoi ke busu hiok mani hingga ini rok jatno na hambai mariu ani video na rok soya sak logi boi nai tong mani bango tikena na rok ana saput khai tong di hamjang mariu tong di te ani chen dak kusugo kari di noroni hamjang ma bai noroni khairung ma bai ang kusugo kanai amte da bana hingga na rok ana tikena logi roi tong di ani blog no amsuk logi ya hingga norok next blog nai tamo nai na muso norok please comment ke chadi hingga ang norok ni bangoi video tu bana bangai sai tong nai norok je sama hai no hingga norok comment khlai dia norok ni comment bai si ang video
tubune amti adabana inka ang niji niji bo sak amsuk wansuk maya ngoi thango tam video khlaina ang kun sumaga sele jagota video khlaina to musungo ba sele man bangai angkas khlaija gya ngate time bo maya angke amoni bangoi ta Oke, amo nana rona sana musungo ta iko amsung no tita amo sasinai norok ano tekena hamjang mari wei tongmani bangoi asung nang hambai mayo asuko hiyoga mukhui papa sailap kurika ma aram nango dorba mukhui cha hangka hamsakai thogo saisung rok cha hangkai thok ba dorba cha hangkai je samukhui bo thogo amte debana saisung rok hangka mukhui kisa panji thokja gyangke palka mukhui cha hangkai ji thogo sekla mulai ka cha hangkai tebu thogo amo hangkai tebu sailap kuri amo Oke, talang itong kuhua nga busuri ke phago ta kam ke bati sugya kota amon mangai phago nge busuri phage da ba nga kumuni busuri yo ko chang ka te bo thogo nge ko za kana an bidu na pai ri sinai mom ko chama pore ngai chung no ko thanglai sinai jan jani jan mai chama pore jung ko chalayo mai bo cha mu ko cha jak am skora si chung Hingke ani video na te amsak logriya te inrok joto no hambai ani video no puilansi pai thakjra naima bangai haino hai hambai maru hingke inrok next vlog tam naina inrok comment ke chadia no hanga mosa hiok suka hi chai dong ang naidi ma mosa suka hioka ni chai dongu khusrang musrak ngoi tong ha no bon nugo nyo jana musong khna hima tong no ni bu khuti ge su sarai khna hima tong jagwa kha khlayo ngai kata seng salai tong kho hiok suka homa saila kore ka suka hiok cha layo mon buri rok mare na di hu ngai tongu interes ke nan nang ka mu kui cha woi tini nge suka suka hiok ka ngai tam sasina na rok no bu no koi chaiman kana ti ani bidu no logriya parisine ajaga naidi ka ksa khai khlaisika video parisne hintung ang robe kong sai tong go yakam busu chalai tong ta bu khamo so hiok jangmani bangai chini hamiti bai chini bai chu sumiti gai no jesna hambai an bidna na parisinai nadi ayu srak jaka bye bye